Aman d izizawen, tsiqsiqen am rkas, imummuten ɣeryan, wa qḍiɛen burayas, rbḥer ameččaḥ, idur-asen d amessas, ussan-nsen weḍḍan, tṛacca-nsen teqqar, d ibeḥriyen yeǧǧan, tura-sen di tefras, d ibeḥriyen yeǧǧan, tura-sen di tefras, ṛṛay-nsen iweḍḍar, muxas ruxa muxas, muxas ruxa muxas, muxas ruxa muxas, muxas ruxa muxas. Dermen deg wass-an, d uraji yetqessas, ass itemmi tiri-w, ass yedwer d aseggas, ass yedwer d aseggas, ass yedwer d aseggas. Yekka ubeḥri yenhez, wa yeqḍeɛ burayas, di remwaji tcuqqa, war itbeddi ɛemmas, war itbeddi ɛemmas, war itbeddi ɛemmas, wa iqeṭṭeɛ burayas. Xali Buzyani, itxeyyeq-i cḥal n nnhar. Xali Buzyan, xza, xza, xza. Xza xali Buzyan, manayen, xza, xza. Xza manayen a xali Buzyan, xza. Ɛejb-iyi a xali Buzyan. Nec ɛemmas ur ẓriɣ iserman mɣan qaɛ ctuyin ɣaneɣ daniti. Wa ɛad tmunin dert-ac. Hiya malek ɣas leḥkem meqqar. Tsemma ɣa yeǧǧu xali Ɛisa ɣar-sen tiraccwin, yak? Nec deg Mezgar ur ssneɣ ɣir yeǧǧu xali Ɛisa nti ɣar-sen. Xali Ɛisa netta meskin d ijj taras d aṣebḥan. Yeɛni wenni i tgemman aya qa d ijjen. D netta mmi-s n ḥram, d netta. Sla tini d Ɛisa, yak? Mi teqqar ad yeǧǧa učči llan. Mačči di ca n lebḥar nniḍen, mačči deg wannu. Lebḥar-a d bnadem i s-itteggen marra min ixs. Qa ɣa tɛawadeɣ, d Ɛisa i iteggen manayen. Ya ccwaɛti, winna amek a iɛawed. Ar tilifun-inu. Wa ac-ineffeɛ ca, wa d aqdim. Ad ac-tteɣ ca n ijjen ɛad mudirn, u ḥsen zeg wa. Min teksib dihan? Taḥcict, yak? Wellah ma sxax manaya. Uzyan, ma texsed ad tṣewwad, qa d manaya-nnec ɣa iɛerren ad tirid mliḥ, ḥsen zi mamec teddi rxu. Raḥ ad ɛermeɣ ibeḥriyen. Uzyan, xares g iddic ihercen d umaɣus i dik. Uzyan, tḥessed ɣari mliḥ. Qa di ddenya-ya wa c-ineffeɛ ra d ijjen illa jjib-nnec. Amaɣus netta d dahuc t-ɣa iɛerren. Ma d Ɛellal, ma d Salim, ha? I lehlac n iddic, min ɣa tafed ddwa? I taɣwa-nnec, min zi ɣa tɣam? Ha? Uzyan, qa rhad wa c-t-iqqar ra d ijjen illa necc. Aqcic n 100000. Ḥseb-it d rɛabun i lɛalaqa ɣa yirin jar-aneɣ. Yalla. Ugadeɣ yeǧǧi-k, diri deg-s rehrak n iɛeffan, Allah yeḥfeḍ. Teqqar a dduktura? Manaya yeǧǧan, cḥal ma d mari, cḥal ma mliḥ. Wi x-tufim manaya a umay? Nafr-nni n rebḥar, inni Ḥafiḍ qa wa yeẓri-ten Buzyan. Ḥna necc tesriɣ awal. Ctra tandra. Ibeḥriyen ufin wi d asen-iɣarsen tiracciwin. Qa d Ɛisa niɣ lla? Lla, d nafr n rebḥar, ɛezzun-as cni iserman. Ad iḥfeḍ Rebbi wa. Balak titmir qalamma. Tafrga farṭam. Ak Ɛisa. Cqa Ɛwatiq. Ɛisa-nni xaṭar. Bac nnan-ayi Buzyan izra d nafr. Iwa, izra-ten. Smza ntiq ncin qa tnin. D nafr zgami ǧǧan ǧǧan. Lista, lista, dfeɛ, dfeɛ, dfeɛ. Sarḥ, sarḥ, sarḥ. Ict, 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 ict. Wellah ma d xali Ɛisa i iɣarsen tiracwin. Mi tenna Malak ɣas lḥeqq. D iselman imeqqranen tnin i iɣarsen tiracwin. Waḥed nẓra-ten d xali Buzyan. Seqqac-k a Mujjiḍa, maci win ɣa manaya, ha? Ɣas lḥeqq, amec tenna Malak. Inna di rmu nẓra ci iselman d imeqqranen tennḍen. Maca banna yeččna d nafr-nni n lebḥar. Min teqqaḍ a Buzyan? Min iqqa nican. Amux dakum nniɣ di racciwin-a iɣars-itent userman mɣan. Umi yagi mya d nafr. Ukta ukta umi nẓra ɛizi Buzyan. Zuma da tinim tiracciwin-a ɣarsent-tent d nafr, ha? Uǧibu d Ɛisa. Wellah ila d Ɛisa i iɣarsen tiracciwin-a. Ḥimya d baba-s ɣajac zi lmuya. Niɣ lla a Buzyan, siwel. Buzyan iẓra d nafr s tiṭṭawin-nnes. Malak inu teɣra xasent, tenna-c nitni ɣarsen tiracciwin ḥuma ad ccen iserman, a Salim. Amma Ɛisa wa ɣar xas bu ddalil. Txissa rxu ad nẓar lḥell aqci d nafr ayina, ha. Ma Ɛisa nfeḍḍa kis. Cqa teggeɣ cwayt n tazut gi manaya. Maca ḍaruri xessa-neɣ a naf ci n ṭṭariqa mi zi ɣa nazzer x nnigrut. Nniɣ-akum, mammi wa tennim ara, niɣ ad nɣewc acinan hna. Memnuɛ. Mizi Lmeɣrib déjà isinya ijj n littifaqiyya imenneɛ dags tigemra niɣ timenɣiwt g iserman ayana. Tura ixcem tazut g manaya mliḥ, ha? Wa d ttaxṣuṣ-inu. Cmina yeqqaɛud a yiwet uzeǧǧig. Tqa Malak ɣas lḥeqq a Salim. Nekkes amnus, narr-d amnus. Smdum ɣayniɣ. Nniɣ ad ccɣer ɣas iraḥ. Malak inu raja iqawsiḍ. Buzyan qim, qim. Ira texsed ad tseqsid x ca n lḥaǧt uyac. Wa tɣezzuɣ, kik ssiwreɣ cwit. Waxxa beɛda yeǧǧi-c mac teqqim. Xas i tɣezzuɣ ac ssiwreɣ. Ini ur d tuɣa ya Rrbaṭ seg ṛṛadyu. Rrbaṭ? Ṛṛadyu di Rrbaṭ, ma ɣa yumcana, wa d aca? Ṛṛadyu n Saratan la. Saratan. Saratan. Aywa di Saratan. Aywa tarec Saratan. Dayes icekk uḍbib. Ɛeddal. Ḥṣiɣ d cci ɣa twaseḍ i ttemnit. Mac qa wa ɣari ḥedd illa cek. Wa xak teffaɣ walu a Buzyan-nneɣ. Necc min ɣari tizemmar a tent-ggeɣ. Xseɣ mizi ɣa yawi ɣid cci ɣar uḍbib. Waxxa. Cḥar i c-nnan ad ikellef manayenni? Infirmier tenna-yi ṛṛadyu-nni yessekwa ca n uzyen n melyun. Ani txeṣṣ imesrayen nneɣnit, walu walu 800,000 n melyun. Buzyan-nneɣ. Wellah a wama i ma ɛrimeɣ lmiqdar-nni. Nehn ma jj d twariɣ kulci. Waxxa, qa necc ɣari 300,000. Min iqqimen a t-id-nsmun x ibeḥriyen. Lla a Ɛellal. Nihni wa ntufin ixf-nsen, wa ǧǧin mayemmi ten ɣa nxewwec. Maɣar a Buzyan, maɣar? Qa mani wa ad iṣber. Lla, lla, ḥaḍi zun mani nniḍen. Waxxa, ad ḥac d-awiɣ 300,000-nni beɛda. بارك الله فيك. Ad uzuɣ ca x gdar. Waxxa a Buzyan. Malak-inu qa traja-yi. Tinɛacin-inu ḥseb-itent nnec. Cc ad raḥeɣ a c-jjeɣ. Wa tettu ra a Buzyan, tucca ɣar-neɣ lijtimaɛ n ljemɛiyya ɣi 4. Waxxa, a c-iɛawen Ṛebbi. Ad icafa Ṛebbi. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Ḥafiḍ. Ɛawren-a? Ɛafak, kcit gi lweqt. Bṣṣeḥ min ɛla nini? Wellah ma ssneɣ. Teẓrit tinna s mi skareɣ uɣembub. Ur tcekked gi ḥedd cek? La walu. Wa bu lɛadawa x ci n ḥedd? Ɛisa. Mac ur tḍenniɣ ca ad yaweḍ a manaya. Tessned kulci tig wenni. Ssen zi mani c-tebɛen. Usiɣ-d arma n tazzreɣ tebɛeɣ-ten-d. Tazzred, ha? Ma tazzreɣ uha. Xci ad tqeyyireɣ tazzreɣ, icir-iyi mi ad dewreɣ ɛwiṭa. Yalla, yalla. Ira ddnafer tiɛyan gi rebḥar. Ɛrayen ira tḥafent xas. Ira nnufan. Bḍant ḍhan ɛawed. Salim, meccuɣen, ma teɛjibek? Ula d ffɣen-d akid ddnafer n rbar. Yak labas. Ffɣen-d akid ci cemkan. Ira xas ad wten. Tnayen yid-sen qaṭɛen-ayi abalaḍ i rusi quba. Maɛlik ur teǧǧiḍ Ḥafiḍ ad taf ddsen-nni. Manaya ira wa ɣar-neɣ yeǧǧi danita. Ira xas awin tilifun, uyac? Yemken. U yemken d Ɛisa yessekk-iten-d ḥuma ad ayi-ssiggden. Nniɣ-ac, mayemmi wa itirid Samir ixs ad zak intaqem x min as-teggid amenna? Samir? Samir. Ṣafi, ṣafi, d netta. Irfen kubardi. I ccmata ṣaḥbi. Hay, uca cḥal ar 300,000 frank. Min ɣa tafed nneɣnit a Buzyan? I tarwa-nnec min ɣa ccen? Imci ɣa tekk iǧǧ deg ddwa? Imar iɛeṭṭa da ismanin, Allah yeḥfeḍ. Mec ɣa iqidden tnɛacin? Ikridi n taddart. La, la, Buzyan, xerṣ mliḥ di mdicin n Ɛisa. Qa ɣas lḥeqq d netta i c-ɣ-ifkan si lewḥayla di teǧǧit. Min ɣa yegg daɣ bu mec deg imeddukal-nnec? Ibeḥriyen, mamec ɣa d-ɣa xezzan? Ddurt wa tcekki d walu. D walu di tiṭṭawin-nsen. Ktar tuɣa tekkar tekkar di Ɛisa. Maca ha Ɛisa ifullu wa iggi walu, tuɣa ddren twehhan. Ih, a Buzeyyan, tennuɣ-d wa tennuɣ cwit drus. Ḥafiḍ? Ḥafiḍ? Xali Buzeyyan? Aqa-yi a xali Buzeyyan. Ɣa teẓrid Ɛisa? Xali Buzeyyan, min ccawen ɛawed? Yak ddnafer neẓra-ten marra, raqen-aɣ din jmiɛ. Niɣ d aɛqel deg wawal-inek ɛawed. La, la, ḥdac twehmeḍ, mačči am. Iwa qa wellah ma ẓriɣ a xali Buzeyyan, ha ikemmel ussa d-ikki. Xali Buzeyyan, yak labas? Xali Buzeyyan, as-iniɣ ci? Mani ttemserqan ibriden, dinni itemxumbur uxarez. Ktar mara mkur abrid itawi ɣa ijj n ṭṭarf zi min texsed. U ktar aṭṭas, mara mkur abrid itawi wa d-iteɛrri. Ucki ixeṣṣ-ick labudd ad t-ixḍar. U wa ɣak bu rweqt i ɣa tḍeyyɛed. Manaya, d ijj n wudem seg wudmawen n tudart. Aqa-yi-d. Ira traɣid xay? Xseɣ a k-iniɣ a baba belli tannayed ad ggeɣ stage g ici n uɣerrabu. Stage a yeǧǧi? Ixni tessen ci ḥedd ad as-tini? Waxxa k-sxerriqeɣ, ur ssineɣ ḥedd. I cek, tessen ci n ḥedd ɣas c uɣerrabu mjehhez mneḍḍem? Necc a yeǧǧi aɣerrabu i ssneɣ, wenni n Sɛed. Maca muḥal ma ad iqbel. Qa ssent nnit mayemmi a yeǧǧi. Lmuhim, a k-ssiwḍeɣ mnu si manaya. Mani iḥseb-it xay. Ɛafak a baba-inu, a c-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, in ca Llah. Amin a yeǧǧi, ulac. Wa d Ṛebbi ɣa mɛecci xwa. Iwa necc ad ḥeɣ a yeǧǧi. S ttisar. نشرتنا الجهوية تستمر، وتحديدا في الحسيمة، حيث أفاد شهود عيان أن البحارة شاهدوا دلافين تحوم حول قواربهم في الميناء، ورجحوا أنها وراء تمزيق شباكهم. ويذكر أن بحارة المنطقة يعانون كثيرا من تعرض شباكهم للتمزيق، مما أدى إلى إفلاس بعضهم، فيما فضل البعض الآخر Nniɣ-ak a uma, ra ufan d war mechurin. Wa teẓrid Ɛisa? Wa si mayemmi Ɛisa? Atta smaḥ tma. Iwa siwel a Mḥend, wa di min ɣa iqeṣṣar. Ih, yax teddur darri seg umcan smaḥ, Allah yarḥmu. Wa nehra ma turjid. Qa tuɣa ci awar-inek. A Mḥend, ma teẓrid Ɛisa? Wa ẓriɣ ci. Ɣak tilifun-nnes? Ih. Acu ɣa c-t-icceɣ ci? عافاك يا محمد. الدفاع الحسني الجديدي بهدفين مقابل هدف واحد، وقد كان الفريق الجديدي هو السباق إلى التسجيل قبل أن يتمكن فريق شباب الريف الحسيمي من تعديل الكفة وإضافة هدف الفوز في الأنفاس الأخيرة من المباراة. Ad nraja cwiṭ Buzeyyan uca nebda. Ma ɣa d-yusi ci? Ya yufa Ɛisa. Maɣ, min d-yiwin Buzyan ɣa Ɛisa? Tuɣa iseqsay xas. Iḍhar illa yuzu-t yar ḍarri zeg umca n Smaɛel, Allah yarḥmu. U d Ṛebbi nebdet. Taneqqiṭ tamezgarut, usewjed n lǧemɛ lɛam. Tis tnayen, lmuckil n ddnafer i ɣaneɣ da ntati. Jit Farid, qbel ma nnaqec nnuqṭa wis tnayen, ad tḥafeḍ akid-neɣ Malek, ḥuma nẓer ma iḍewweḍ g lbeḥt-ines. I Malek mimmi? Qa nettat mta'ekkda illa d ddnafer i ɣarsen tiracciwin. Ih, walakin ittsaba a neɣ-tini mu xas, d mimmi, d min yeɛna lḥal. Taneqqiṭ-a nec taneggarut xenni xas nessiwer. Ru xa nessiwer x usewjed n lǧemɛ lɛam. Buzyan, ččar zman ɣer lmeḥḍer. Xzar Salim ad ikellef. Nec cuḥreɣ. Wetmay. Leḥsen ɛawen dayes, ɣas yeǧǧ tarec. Salim, azun lmeḥḍer-nni. Saɛd, qqim, qqim. Ḥdac cwit. Aqqa-yi axir a Ɛellam. Malek inu, ttas di lmeɛhad 9:30 ad icu uɣarrabu, ad yiri imɣar, ijhez cwit mliḥ. Uca xarṣeɣ dik. Ya axir a Ɛellam, ma ɣ lla. Aɣarrabu, ḥseb-it am ccɣer-ik. U yeǧǧi-k qa d ɛizz xaneɣ. Uca s rraqem-inu s ad yetbarḥ mimmi d-azzu. Allah yerḥem walidin. Barak Allah fik. Dunya a axir a Ɛellam. Aqqa-yi da melmi teḥraj ci n tḥajet. A zi Ɛellal, min tesrid ɣamya? Min mi tesrid? Di ca n lɛib? Ad tessekd Malek ad teg stage g uɣarrabu n Ɛisa. Wah. Tamezwarut a Salim, aɣarrabu issuyar tasaɛet. Wis tnayen, manaya stage wah. Ikka yeɛdu ɣa din walu. I cek ru xenni tegged tiqet gi Saɛd. Yak mux ma iga lḥal qa netta d mmi-s n Ɛisa. Salim, nec teggiɣ tiqet g aǧǧi. Kkar nḥacer nexka. 16, 20. Ɛafak a Saɛd. Mara d azzu d ṣṣeḥ-ak i txedmeḍ da ṛṛayes, nec qa mada biyya qa-yi da c-ɛawen. La nec ḥdac bab cceq ca n ḥajet nniḍen. Waxxa Buzyan, cekka ɣa yessen. Di caf Ṛebbi yeǧǧi-k meskin. Amin. Ɛafak. Lli ɣari yesran iqwa tilifun ar ggen lɛibad Ɛisa. Ma ɣa cek tessiwred qaɛ a xali Xamis, ma ca ɣa k-yesran. Yak cek ur tennid walu qaɛ. Waxxa ssiwreɣ, wa ǧǧuɣ ɣari ɣa yesran. I cek mi zi tessnid, ǧǧu xali Ɛisa iggin mana, yalla. Wa Ḥafiḍ. Qa xali Xamis d abeḥri d aqdim. Qa mri twariɣ d Ɛisa iggin mana, qa nniɣ-t. Hiya wa cek a xali Xamis tessnid, imcumen n ddnafer mux gin. Ddnafer d iserman mɣan. Takwaḍ daysen ar 10 mitru n tuzeggaɣt. Tɛicen ɣa s iserman. U nihnin daysen aṭas n markat. U itɛjib-asen ad iran. Tuɣa g ijj useggas tuɣa ttiran ɣaneɣ dani-tat, maca lxeṭ wa iqqim ca. Qa xari d Malak n xari Ɛellan, netta tessen-iten. Winna kra uxa qa tessewjad-as, xeẓẓa ma ɣas asen-tefk lmuckil. Malak? Ani tufa rebḥa nettat? Qa nettat wa ǧi ca tabḥart. Iwa qa baba-s ad t-iɛawen. I xari Ɛellal d abeḥri niɣ lla? Ɛellal. Ɛellal mani yufa rebḥa? Qa netta immaɣ ɣa x lmujt n rebḥa. Wellah ya mara wa d-usin ɣa xari Xamis i ma teggen ca. Waxa xari Xamis, ini-ay. Mara usin-d ɣa kira, min d-asen ɣa tged? Min ɣa tged cek? Ndeh, ndeh cfa zi rhad ixwan. Alu, necc d Buzeyyan. Ḥdajeɣ ad kik ssiwreɣ. Ra di ca n lfayda ad nessiwel. Ra wa din ca tefnara. Waxa sidi, ma yeǧǧi. Tella tfuḍ abrid. Mamec teqqim yeddi-c? Cwit wah. Si Ɛisa. 100000 wa di tqiddic, mḥend ad tugi ǧǧiɣ yarbat-as g scanner. Xseɣ xas tḥeṭṭariɣ. Mecḥar teḥdajed? Rxu xseɣ melyun, mara din ca n lexbar wa yeḥri ad ḥdajeɣ ktar. Yusa-d. Maca ɣar ccerṭ. Tiri dar izgum ca nesmaɛ ra tiḥma Rebbi. Wa ɛad tgid mḥend, necc wa zemmar as-kkseɣ imcan. Tessawred nican? Kečč tuɣa iggeɣ deg mḥend. Netta i d-t-yennan. Tqeṣṣar kis wa teɣris nican. Necc wa xseɣ lmacakil kid ḥedd. Iwa d acu yenna Mebruk? Ad xerṣeɣ. Buzeyyan, wa ɣak bu lweqt i uxarreṣ. Yeddi-c teḥdaj ddwa rxu. Yalla. Qci melyun d uzyen. D uzyen melyun d arriɣ inu. بارك الله فيك. Yalla, ssiweḍ. Smed cɣini. Cek ɣda. Waxa, بارك الله فيك. Nniɣ-ac? Bɣiɣ ad tsamḥ ɛla smi tgid. Max tgid a Si Ɛisa? Allah isamḥ. Allah ijazik. Alu, necc d Saɛd. Ahlan. Yah, mreḥba bim ar yemma, azul. Waxxa, a ɣam d-aseɣ? La, ɛafak. Ad d-aseɣ gi ṭṭaksi, waha. Wah, ssneɣ. Yalla. Slama. Salim, ma ɣ-ggi? La. الحمد لله. Tessneḍ min ẓriɣ, niɣ? Ɣa siwer a Salim, siwer. G wussan-a ktarent lmufajaʾat. Buzeyyan iḍa-d zi ṭumubil n Ɛisa. Iwa? Lmuckila, Ɛisa yeẓra-d, waxxa yusi-d ibedd din s leɛmada, ḥuma a t-nẓar. Ixeṣṣ a tinid Ɛisa ixeṣṣ-aneɣ a nessen belli Buzeyyan aqa-t akis. Wa d ijj n message d ameqqran i neccin. Ssineɣ min issujad imcumen-nni qaɛ. Ix tesseqsid Buzeyyan? La walu. Miyagi mi iraḥ ad as-iṭṭahin ɛacin ziɣ a igg ddwa i yeǧǧi-s. Ima ɣa waneɣ d-yusi ci neccin. Inna-t, maca ṭṭan-as aṭas. Ɣa iraḥ ɣar Ɛisa. Ima netta melmi ziɣ ixeddem manaya Buzeyyan? Wa ksib umnus, xa nessen kulci. Ssineɣ a Ɛisa Ɛellal. Buzeyyan ur t-iɛejjeb ci g ussan-a. Ya weddi, Allah yeḥsen ɛawen. Ayenni ɣa yini bnadem. أهلا ملاك. أهلا سي سعد. مرحبا بك. بارك الله فيك. Yak ma ɛeṭṭaɣ-ak? لا، معليش.